Motor den jua di lah sanjo, co itu bana iduik manggaleh. Lakulah angkau, lakulah. Patang 5 laku bulan patang. Ha, kini, lai kado ka urang bali ko lah. Kadang urang ka bali ko ado se cacek bagai. Mak. Bah. Lah, lah, siap, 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 lai. Ah, lai. Kok motor nak bali siko lo, nak? Ma, siko bali, ndak siko bali dek ah. Ndak ko, ya? Jauah den kirim mah. Jauah? Iyo. Ka den jua rencana. Jua lah? Iyo. Wah. Baa kok takana lo nak manjua motor? Ka den tuka rencana leh. Tuka lah? Iyo, jo oto den tuka leh. Baa kondisi? Kondisi rancak, rancak je. Ko lampu kilek lah. Kilek lampu lah. Yo, lampu mangkilek lah iduik. Hah? Paralu lah iduik. Lah, imo ndak iduik lampu, ndak iduik lampu. Ko mangkilek lampu ah. Ko speedo mangkilek lah. Rancak ah. Rancak? Yo. Ka lai maambiak? Yo tu bacubo dalu mah. Lai, ko rancak, rancak masin rancak ko, road race pakai ko mah. Ya. Road race drag ko pakai urang mah. Ha, kan? Rancak kan? Wah, kancang kipeh roda. Kancang kipeh ha. Spare part kanai, Ustaz? Mah, kanai ndak tu, kanai. Saluh itu bunyi. Yo, saluh itu bunyi, tapi kasa. Aluh, aluh, tapi kasa. Indak kasa tu aponyo nah, masin, tampek blok itu nah. Biaso nah. Tampek dak ado buah jo blok. Blok tu saring awa. Saring awa, blok, speng keras, tu piston. Kalau iko saring awa agak apo, agak apo, kanai apo. Tu bah? 12 lah deh. Hah? Nyo bara rencana jua tu? 20 rencana. 20. Ndak 20, ndak ado lapan rencana dah. Harus 20 lah. Ko rancak, rancak, ndak ka manyasa mak ado tu. Ko bisa mak jua 25. Ko spingker baa kok pacah? Mah. Itu variasi nah. Di variasi model tu. Variasi. Bantuak pacah bantuak, eh. Nyo harusnyo kan ado sambuang ko kamari, wah. Eh, itu variasi nah. Variasi. Maha den variasi tadi nah. Bah? 14 lah. Hah? Pacah 14 lah. Ko saring awa harus ganti nak muah. Kasa ni. Itu den korek sari nah. Tu, lomba balap. Ya, baru bakorek, bakorek. Itu ya boleh curiga tadi bagak kasa bunyi ke. Indak tu supayo kancang lari, Mak. Ko lom pistik kanai lah. Lom pistik ka paralu apo. Itu ndak ado kanai tu bakanai-kanai so ndak ado mau. Ndak ado kanai lah. Moleh lah, moleh. Ah, deh. Moleh. Moleh deh. Ndak bisa lunak, lunak saketek lah hargonyo, nah. Bara? 14,5 deh. 14,5. Dilunak saketek deh. 14,5. Ndak ko piston, kabel ingkrabil, ko, lau bunyi ya. Ditokok bunyi ya. Kabel ko. Ko masin agak apo, agak kasa bunyi ko. Yo ditokok tu babunyi, eh. Masa batokok? Mak cacek se Honda deh mah. Indak cacek, yo memang bantuak itu kondisi, baa lah kondisi. Ambo pakang Honda lah 20 tahun. Kalau masalah Honda, ambo memang ndak bisa ditipu doh. 14,5, 14,5 lah. 14,5 lah. Lunak lah saketek deh, lunak lah. 14,5 mak mintak, dah namuah tu lunak, lunak lai. Ko ban ka dituka ko? Ban ka dituka, ko basi ingkrabil. Kain rem, kain rem, kain rem. Kain rem tabah lu nah, baru ganti lu. Bara? Lah, apolah, PKB. Siap lah, siap surek, eh. Hah? Siap lah, siap surek, eh. 14? 14,5. 14,5. Lah, lengkap sado nah. Lah, lengkap dalam gua, dalam jok gua. Oh, lah, dalam gua. Dalam gua. Ah, deh. Pitih lai ndak? Adih, adih, adih. Jan pitih, tapi bila balik gitu. Transfer. Hah? Transfer. Rekening apa? Transfer. Apa nih rekening gua? Nah. Ayo, nomor rekening. Ah, lagi. Aku nomor WA mah, 0821. Santai. Tapi lain simpan, pi awak bakawan. Model nak bakawan awak mah. Iyo, iyo, itu tu. Tu lah den kirim nah. Lah, ado je lah nomor mus lah. Lah, itu lah den kirim nah. Transfer lah lu. Transfer ko? Ya, transfer lah kini. Panyasak bana lah. Indak panyasak, pi Honda lah ditinggal siko, transfer lah lu lah. Abang tu? Hah? Abang tu? Bank? Ya. ABC. ABC ya. Tang bank sakuak namo tang. Belum, Bang. Ah, yang iko ya? Ah, itu, itu. Iko. Itu. Ah. Lah, itu buat tu. Lah bunyi ya? Lah, nyo kan ado bukti siko kah? Ah, itu. Ah. Ah, pai dulu, Mak, ah. Lah, lah. Makasih banyak, Mak, ah. Deh. Ya. Yo bodoh. Ko 25 nda ko. Mada masih ni ko. Ndak ado nan rusak lah. Eh, iyo, Mak. Jadi, Mak. Jadi, Mak. Jadi, Mak. Kalau nan ka rasaki tu dak ka baa. Ndak ka payah bana. Jua 25. 25 kaja urang mali. Kok 24 yo rugi, awak rugi. Mawang siang so tiang dak, lang tau tengke pusuak canak bara. Mampa bama lako duo. Eh, tau lah kan. Sakik lah. Ah, salai, salai. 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 Tak ado urang kanjo Honda lah ko. Bali jua, bali Honda. Bekas. Pin Honda bekas. Fuh, fuh, fuh. Has, has, has. Ha. Laku lah angkau. Sabanta nak, abak jua motor, ya. Abak jua motor, abak. Iya, aku ndak apa-apa, ndak, terserah kamu lah tu apa-apa tu. Ndak ado lah ko. Ndak ado urang ka mambali motor ko. Kok ka manjua lah tadi, mambali lah. Ndak ka ado urang bali motor kah? Ya. Lah manyuruak, tapi nan tampak juo. Pumbakok, pumbakok, pumbakok. Matic spakbor. Matic sa. Sabanta ayam. Jua motor ah. Kukuak dak tangguang lai. Ba, bali motor. Caliak Honda, Pak. Ah, caliak. Rancak-rancak. Rancak-rancak. Ko baru dari lua nagari, ya. Kalau ko baru ciek tangan, urang makai. Yo, saba, saba. Ha, ko lah, ko baru ana baju jua urang. Ndak banyak tangan, gitu. Yang ko ado, Pak? Yang ma? Yang ko? Oh, ko labiah. Kalau ko nan bali ko labiah. Baru tadi nyo bali urang. Ko urang Muaro Paneh ko ambiak. Yang ko? Ha? Dah. Motor saparo. Ndak ado lah, sadang abih. Motor saparo. Itu nah lah, apo, ujuang tu, ujuang tu rancak mah. Nah, pilih rancak tu. Kalau yang ko bara ko, Pak? Iko, kalau iko 26. 26. Mahal, eh. Nah, tu hanyo galak ndak ayam tu. Ndak maha tu doh. Tu pas tu. 10 lah, Pak. 10 aja. Antok tu makan pokok apak. Pokok apak 16. 10 lah. Iko lah lungga. Yo, stang tu yo lungga. Yo, 10 lah. Kalau luruih se motor tu beko baa lo caro. 10 awak baok sakali, Pak, ah. Jan 10, jan, jan, jan. Ndak ibo dapek. Nah, ibo dapek. Modal apak 16,5. 11 lah. Jan, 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 jan. 11 cak bali bawang se anak apak di pasa lah. Bali se ka bawang. 11 lah, Pak, baok, Pak, ah. Jan 11, jan. Ko rancak mah tarbuang. Ko urang, yo urang padusi bana, kalau ko urang padusi bana cocok bana ko pakai. 23,5 lah, Pak labiah deh. 11 lah, Pak. Hah? 11 lah. 11 ndak talok, Pak, ndak talok. Yolah, cadiak lu, Pak. Ah, mari, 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 mari lo. Marilah. Bara ka ditambah dari itu? Lah, 11 tu mah, Pak. Hah? 11 lah. Lah, lah. Yo, 11. Yo. Lah, awak salasaian siko adek minta. Bayianyo bara, Pak? Ditransfer se lah. Transfer se. Ko STNK. Pajak iduik kan, Pak? Lai, Pak. Iduik, Pak. Ko catat rekening, Pak. Sudah, Pak, ya. Nah, Pak transfer dulu. Nah, transfer dulu, ya. Ko, Pak. Alah. Oke. Kunci sakali, ya. Pak, garansi 2,5 hari, ya. Bara, Pak? 2,5 hari, kalau ado masalah, capek se bawa kamari. Tolong aja, Pak. Kalau iduik tinggal mang, apo tu lah? Tundan, Pak. Kasih, Pak. Yup. Lapeh dah, Cek. Ciek, duo, tigo, ampek. Tigo, ampek lah. Oi. Woi. Dapek di kau ndak? Weh, kau wah weh, wah weh, aniang ni lah kau, ha. Elok-elok lah patah jatuah tacelantang lo ka bawah tu kau, ah. Ayo kau mangecek panjang sen kau. Yo tangan pendek sosok manjangkau nan ujuang lo kau. Eh, andeh, andeh. Aniang ni lah kau di bawah tu. Ngecek panjang tu kok payah nah. Min ngecek kau. Kok mangi bana kau nah. Ni mangi tu. Eh, payah bana kau tu di balakang tu ado tu ah. Tu ah, tu ah. Tu ah balakang kau, kau, kau. Ah, tu ado duo nan tu, untuak ngecek ah. Min ngecek. Ha. Woi. Woi. Ah, tu ah. Duo nan cek lai, itu doh, cek lai. Yang ma lai? Tu nan ceknyo kan tigo di kau tu, ah. Itu se lah, ha, ha. Banyak lah kandak kau. Panciluik baru urang kau, ah. Banyak lah kandak kau tu, ambiak se lah itu dulu. Ketek awak nyo agihnyo, gadang awak nan ketek dah, awak. Turunlah kau lah. Manjek aku nak ambiak dah. Mano? Urang lamak di kau ajo, di kau tibo den di kau, ah, nan masak tibo di den nan ketek-ketek, putiak ko agiah ka den. Manjek nak ambiak kau dah. Limo nak ambiak kau. Urang. Ye, kali eh. Minta tolong cik lain tu, tu ah. Eh, ni, ni kau. Ambiak kau tu. Urang kali ko agiah ka den. Amak nai duit ko so ni. Tapi banyaknyo buah nak mah. Inggih, inggih. Hah? Inggih, inggih. Itu nak sampai di kau dah. Hah? Nak sampai dah, dah. Amak nak makan mah. Banyak kau manih. Siapa punyo tu? Kau ni dah. Main ambiak-ambiak punyo urang. Weh, den ado ide. Ah, ide kau? Ado ide mantap, cik. Hah? Hah? Ah. Pengen danga? Den nak kau maambiak-ambiak apo urang lai dah. Indak. Baju kolor urang nak kau den lai dah. Kau ado nan mantap ide, cik. Ah. Ado dakek simpang, apak nan dealer dakek simpang mah. Ah. Buka kredit Honda siko ka. Ado. Ah, payo ka sinan. Ado. Yo, siko turun lalu, ado ngecen, cik, ah. Paralu nah lah. Nah, turun lalu. Jan di ateh, nak taratik urang di bawah, basuruah mangecek. Udah ateh. Badan ketek, taratik ketek tu. Elok lah, lekak lo ka bawah tu lah. Yo, jan kau ogah, ha. Jan kau ogah. Ha. Kau pangaran, Den? Pangaran, Den? Indak, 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 indak. Capek. Turun capek. Aduh, kau ogah. Banyak samuik. Elok tu lapuak tu, ah. Dia tahu kan yang daerah dakek simpang mah. Ha. Simpang mah. Ha, tu. Ado duit dia yang cak ko. Ha, ide ko. Tapi ndak buliah tahu doh, awak baduonyo. Iyo, ah. Ko beko, kita tahu beko, awak baduo tahu nyo. Ah, ide ko. Ah, ado yang apak yang dakek jalur rokok mah. Ha. Siko kan. Iyo. Ah, awak ka situ tu buka kredit Honda. Ado. Ah, tu beko ado ka buek kredit Honda tu mah. Ha. Cubo kurang. Ha, lantak. Kau sen lah sorang, ndak takau lah dah meriang ko model tu. Tu mareh lah inyo, lah mungkin unda inyo kredit dulu buah. Nah, ado mano-mano tu, malah. Aden ado ide tu, aden pokoknyo kau tanang deh. Kau tenang, tenang, tenang. Yo, ide kau tu. Iyo nio kau ndak? Iyo, ide kau. Ih, kuku ah. Di mesin ah. Ha. Tapi ndak buliah kau tahu, nan lain tu cukuik baduo tahu lah. Iyo, iyo, yo. Wah, mantap. Aman tu nyo. Hah, capek lah. Kau ngawek lah. Capek beko tutuik lah nyo ko liak. Eh, sorry ah. Lah. Hah, lah. Ndak pas tak aku. Cek pindah. Bataduah lo. Tu bapaneh di ujuang tu. Hei. Kau udah punya. Dah. Apa kabar, dah sehat dah? Alhamdulillah. Ko baru-baru ndak udah ko? Baru. Iko ah, rencana ka pai mantan kawan nak pai kredit Honda. Oh, kredit. Iyo. Ko, ko. Ko baru-baru model ko? Lai. Ko motor pangkalan baru masuak lah. Ma nan baru dah, baru apo? Model baru? Sado baru. Ko baru sado. Ah, ko motor baru bakeh kah? Iya. Baru bakeh dah. Baru, baru bana. Ko dari Lombok masuak, ko Papua, ko Sulawesi ciek kah? Ko barasiah kah? Wah. Yang ma dah? Ko nomor tigo ko? Ko nomor tigo nah ko. Ko nomor tigo nah ko, baru sabanta ko bana. Aman nan katuju. Iko tu. Kalau tu ya patang tibo tu. Rancak model pas tu. Ko rancak pa. Yang ma? Ko rancak aku kalau kapu. Kurang, pun kurang tu. Rancak lah iko lah nyo. Engkau? Iyo. Naik bar deh. Hah? Rancak. Ko rancak deh kalau gitu. Yang ko bara dah? Ko, cuma mana dah? Nomor murah lah. Lain lah. Ah, hargo biaso yo. Hargo. Ko 26 kalau ko 26. Naiak hargo kini nah. Iyo, mang naiak saketek. Yo, karena yang ko ndak ko deh ko. Ko ah? Oh, ko 14. 14 tu. 14. 14 tu. Nyo saya tergantung CC kan, ko kan 200 CC. Tu 150. Tak usah kurang lai. Bara, siapo? Ah, hargo langganan nah, hargo langganan. Hargo biaso, hargo biaso, bambik biaso nah. Nyo bara sabuik entah kan? 14. 14. 14 ya, iyo. 13,5 lah. Eh? 13,5. Ndak apa deh. Dia yo iko lah. Masin mada yo. Nyo kredit, cash. Kredit. Kredit ah, kredit. Dah. Iyo kredit ko? Iyo, kredit, cash. Kredit. Kredit lah nak. Iyo, kredit. Tapi lah ado pitih cash, tapi lah ado lah. Lah bisa kredit dah. Eh, bisa kredit lah. Iko lah, lah pilihan ko, ko lah, lah rancak pilihan ko. Iko caliak lah, biaso lu, caliak lah lu, elok lu. Ko ado ah, nan kurang ado rusak masin lah. Eh, ko patang kan sariang awalnyo kanai. Ah, tu. Jo deflator. Inyo lah baganti sudah. Oh, lah ganti sudah. Lah baganti sudah. Tingga ambok sudah. Pentin baru kalua dah. Pentin, pentin second lah. Ko ganti si jo ori. Hah? Pentin second lah. Oh. Ganti si jo ori. Yo namo mambali Honda second kan tu, yo, Pak. Iyo, iyo. Tapi ko jamin rancak barang ko. Lai. Kan lain ado nah masin nan lain ado kendala ko? Ndak, ndak, ndak. Konduktor patang sudah bongka. Ekskavator sudah baganti. Ah, tu rantai, rantai tarik, rantai tarikan. Ah, tu sudah, kan patang kan putuih. Lah baganti tadi. Oli lai baru dah? Oli baru. Lah 4 bulan lah baru. Oke. Aponyo lai duit ko dah? Anu mo ko, jarum ko, anu ko? Jarum. Yo. Lai nak apo dah? Lai. Kok aman sado dah? Aman. Kalau di duit tu, abek tu je sakali ah. Bah? Ah, ko lah. Ko. Lah pasti? Pasti tu nah. Yolah. Lah dah. Ya. Nyo, berarti ndak bisa kurang lapas ko? Itulah ragu kredit. Lah ragu. Hah? Kurang saketek lai lah. Yo, belah ragu lah, goyang lah. Sapo lah tu? 12 lah mati deh. 12 lah. 12. Eh, kredit. Ya, kredit. Kredit, Kak. Tu lah ragu awak semua, awak semua. Deh. Nyo nan ka makai sia ko, Pak? Awak dah. Oh. Kawan awak pe mantan kamari nyo. Iya, iya, iya. Ko dah besok, Pi. Iya, iya, iya. Ya, yang si David ya? Ah, iya. Oh, iya, iya, iya. Ado Honda gadang ambiak tu kuda nah. Iya, iya, speaker. Ah, iya. Ya, speaker lo, iya. Ya, apolah dulu, KTP nan paralu bana nyo. Eh. KTP. Le bawa KTP. Eh, KTP. Ya. Cen lo. Tingga siko. Ndak, ndak, ndak. Nak tanyo kau, banyak nak tanyo kau. Tanda tangan saketek. Siko ni. Eh, buruak tu mata. Ah, cuman kalau untuak iko, uang mukonyo 500. Kredit motor. Ya, 500. Dalam bara tahun? Tigo. Tigo. 36 bulan tu, Boy. Oke. Ah, ko tarimo suti lah. Ya, ya. Kunci mah, kunci STNK. Kunci lah, apa sih? STNK? STNK di dalam spakbor. Spakbor. STNK lah, elok. Dalam ah? Hah? Cubo caliak dulu lah, ado lepas tu. Ah, ko STNK siko ya. Ah, ko STNK. Lah nampak ah? Ma. Caliak nah, elok lu. Ah, ko. Ko STNK siko sadonyo. Ah, iyo, iyo, iyo. Surek, surek. Cukuik, cukuik, cukuik. Ah, lah cukuik tadi. Ah, tes mesin lu. Ah, ndak aluh ni. Yo aluh. Ah. Tu jangan lu. Cubo gas, Dek. Hai. Ayo lagi lamak ni nah. Ah, ni kau, ni lah, lah, lah. Dah, kasih banyak dah. Eh, dah. Jadi. Lapeh ciek. Alai. Lapeh ciek. Hai. Ndak ka galak kau lai, Am? Nah, lapeh kau. Lamo-lamo bana jo motor. Lamo-lamo bana jo motor. Sia nan ka ambiak kredit lah kah? Dah. Yo. Apa kabar, dah? Sehat? Alhamdulillah, sehat. Ye, tambah gagah bos Honda, weh. Lah siap dah kah? Banyak Honda aku. Banyak aku Honda mah. Ko duo tingga lah. Oh, duo tingga ni. Patang urang Muaro Peti maambiak ciek. Nyo baok sakali. Ah, yang duo lai patang tu urang Bukik maambiak. Oh, iyo. Ah, ko ka diambiak dek urang Bayang cana ko nan iko. Iyo. Urang Bayang. Ah, ko ka diambiak lo dek urang Sosuduik. Oh, iyo, ko yang mangkredit motor patang, Redo, yo. Ka mambayia kredit. Yo lah, jatuah tempo, yo. Ba, ka dibayia kini. Ndak nak kasih ambo. Ansuran motor apak ka lah jatuah, lah tibo kini ko, ah. Ko ba kawan metik ko, ko? Pak, ambo isi bun-bun, Pak. Fuh. Ini tu lah, kalau itu lah kok keceng kapak tang mai. Ba, ba. Inyo tajatuah patang. Ha, tu? Kanai? Eh, tu baa pertanggungjawaban motor ambo jadi, ha? Pak, urus lah, inyo pai dulu, Pak, ah. Dan patang udah manolong mangawanan inyo. Pak, urus lah, nak, Pak. Pak, eh, Pak. Eh, barangkek ang lah. Barangkek dan nambuang kaki ko lah. Barangkek lah. Fuh. Barangkek lah, barangkek lah. Jajok dan caliak ang lah. Rugi den, rugi den. Barangkek ang. Lunak lah, sih. Lunak. Ampek tigo deh. Ampek tigo, jauah ka bawah. Ndak tu, urang pakang. Jauah ka bawah turun. Pacah lah, sih. Tadi ampek lah sanga mintak. Lah, namo dah. Nomor bos lah. Lain, tu lah kini nah. Transfer lah lu. Transfer apa? Ya, transfer lah kini. Ndak sampai lah. Baco ronda dah, endingkan lu mentransfer dah. Ngecek panjang tu kok payah nah. Min encik kau. Kok mangi bana kau? Ni mangi kau. Lamo bana manjangkau, nan dapek ciek. Ka bayia kredit. Yalah, jatuah tempo. Ba, ka dibayia kini. Ba, kok Ah, kok mangango? Ko yang date namo. Ba, kok mangango sajo kawan kah? Iya, iya. Ambo palu, Pak, eh. Ba, kok mangango bantuak ko, Pak? Pak, ko ba kawan ko. Iya. Lah, lah itu semua lah, An. Tak, jangan. Hah? Dari apa lah? Jangan dapek. Oh, dapek tu, ya, ya. Oh, ya, ya. Ya, dapek apa ya? Oke. Tur di ateh namo Pak Ridho, Pak, ya? Ka dibayia kini, Pak, ya? Ndak, makasuik ambo. Ansuran motor Apak kan lah jatuah, lah tibo kini ko ah. Ha, ka Apak bayia. Baa kok mangango patek ko, Pak? Kok kawan baa ko, Pak? Ka dapek lah. Iyo. Baa kawan ko, Pak? Itulah, Pak. Awak itu nan kau kecek, Pak. Ambo se bubun, eh. Iyo, tunggulah kau. Lupo, nah, jan kau tarang lu, ambo se bubun kali itu, kan. Iyolah. Payah lo, nah. Abih. Ambo bubun, ambo bubun. Eh. Oke, oke. Ambo bubun. Oke, oke, oke. Alun tu barangkek ang lah dah, dah nganguan dah tu. Jadi, sial. Oke, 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 oke.